Puilano chini takhuk media no hambai. Chwng tini chini entire Dhalai district o belai no MGNREGA, jeti Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act o kamni job card hoite jara job card holder rok samung khaimani prai 2-2.5 mas wngkha rang maya wngmani. Aboni twiwi baksa baksa 20 din, 30 din, 40 din abo hai manthai wng tongbaikha. Abo bagwi chini public rok jara sromik, MGNREGA card ni sromik rok belai no crisis o kwlai tongkha. Aboni bagwi chwng achugwi tongwi manliya. Puila chwng BDO bai kok salaikha. BDO bai kok salaimani prai 27 tarigo, December 27 tarigo no release phainani kok tongmani phaiya. Tini prai January tini 4 tarik wng tongkha. Tini bo rega ni puisa maya wngwi chwng Ambassa Block Committee ni Tipra Mothani bo wngkha, plus administrative ni bo wngkha, hai khaiwi oro Pintu Koloi tongo, Sanjoy tongo, yang chini Daniel, yang Sumit Debbarma so ako song bai chwng kok chaplaiwi DM bai phai malai phikha. Hingke DM poriskar saka, loge loge chini bwskango no BDO no call khaikha tamo reason tangwi rang maya. Epre chwngno sungkha tamo Ambassa simi de, na sir, Ambassa simi ya, entire Dhalai no Monu, Samonu, Ruisabari, Gonganagar, Gonda Twisa, yang Durga Chomini joto jaga no entire Dhalai no regani puisa mai hinwi chwng jokhon saka, loge loge ayang Chief Secretary no bo call khaikha. Call khaimani bisingo saka je koyek din bisingo no rang release phainai, phaikha hwnkhe Songkranti, Push Songkranti ni age 13 tarik, 14 tarik bisingo no regani rang manbainai hinwi chwngno ensure rikha. Aboni bagwi chwng lukurokno sanani muchungo, DM no bo jotesto saka, naidi sir, gorib borok, Dhalai to aspiration kaisa district, aboni bagwi oro belai gorib borok, amne to saimano, abono initiative nawi rega rang jodi habya hwnkhe Songkranti ni pore chwng road block khlainani baidhyo wngnai hinwi sai rikha. Ani bagwi DM chwngno kok rikha, ensure rikha je norok control khaidi, public no bujukgradi, 14 tarik bisingo no regani puisa manbainai hinwi chwngno kok rikha. Aboni bagwi chwng nokhorwi phaikha. Hingke abono chwng sanani muchungo jara sromik rok, jara MGNREGA card bai samung khainai rok, norok doya khaiwi kisa khalogwi tongradi. 14 tarik bisingo jodi rang mai hwnkhe aphuru chwng National Highway block khainani baidhyo wngnai.